Pengen nonton sampai malam, dibilangnya Put masih kecil, kagak boleh nonton sampai malam. Yang bener yang mana sih, Nya? Emang kecil apa gede? Puput, Puput ada-ada aja ah. Eh, Puput nih sebenarnya lagi kenapa sih? Puput punya kepengenan, iya. Iya, Puput cuman pengen pengen punya sepeda kayak si Ipan yang rodanya 3. Eh, kagak dibeliin. Tapi Babe udah. Celup di air tenggelam. Ya, iya, karena batu berat. Ih, salah, nggak gitu. Soalnya batu kagak bisa berenang. Eh, kenapa nih? Kenapa nih? Si Puput kesurupan. Kesurupan. Yang benar. Benar. Waduh, Puput kesurupan. Kenapa kesurupan? Dia pengen sepeda, nggak dikasih sama emaknya. Waduh, pengen sepeda nggak dikasih terus kesurupan. Iya. Waduh, ini repot ini. Bisa sekampung repot semua. Ya udah deh, kalau begitu kita nontonin aja si Puput kesurupan. Ya udah, ada-ada di rumah kita nonton ya sekarang ya. Iya. Yuk, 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 yuk. Sebab. Eh, tumben nih anak cucunya yang botot, yang bantet. Kok pulang sekolah langsung kemari? Kenapa, Neng? Hah? Duh, ile. Tampangnya lecek amat kayak cepean pengemis. Ya ampun, Puput. Eh, Puput kenapa? Hah? Giginya ompong lagi? Iya. Hah? Kenapa? Kena bane? Iya. Hah? Kenapa sariawan, Neng? Hah? Apa itu? Diserang masuk angin, Om? Nyampe Babe udah kagak lagi, Nya. Ah, masa? Benar, kata hati kecil Puput berkata. Nyampe Babe udah kagak sayang Puput lagi. Kata hati kecil, Put. Dah elah, Puput ada-ada aja. Nah, kalau kata hati kecil Puput ngomong gitu, kata hati besarnya ngomong gimana? Kata hati besar sih kagak ngomong apa-apa. Dia kagak ikut campur urusan aye. Allah, doh ile, segitunya. Put, Puput, Nyamumun kalau ngelihat Puput nangis, jadi inget ini dah lagu waktu zaman Nyamumun muda, Put. Yang gini nih, ade anak ompong, ada anak ompong, ade botol kosong diisi air manis, ade anak ompong kerjanya suka nangis. Nah gitu, Put. Tuh, omongan yang gitu kagak Puput suka. Ih, kalau Puput nangis minta permintaan, kagak dikabulin. Terus ayah bilang Puput udah gede. Puput udah gede ya, cup cup cup. Giliran ayah pengen nonton sampai malam, dibilangnya Puput masih kecil, kagak boleh nonton sampai malam. Yang bener yang mana sih, Nya? Emang kecil apa gede? Puput, Puput ada-ada aja ah. Eh, Puput nih sebenarnya lagi kenapa sih? Puput punya kepengenan, iya. Iya, Puput cuman pengen punya sepeda kayak si Ipan yang rodanya 3. Eh, kagak dibeliin. Tapi Babe udah janji. Babe bilang begini, ntar deh Put, kalau Put naik kelas dibeliin. Mana? Terus Babe janji lagi, ntar deh pas tahun baru. Mana? Terus ntar pas tahun baru udah lewat. Oh iya, kan? Iya. Terus Babe bilang lagi, ntar deh pas lebaran. Mana kagak jadi juga. Babe bohong kan? Eh, nggak boleh. Masa babenya dikatain bohong ah? Nggak boleh dong, dosa namanya. Ya, mau saya mau bilang babe tukang cendol sih. Kalau tukang bakpo sih pantas. Soalnya pipi babe kan kayak bakpo isi karet ban. Dosa kata orang tua, Puput nggak boleh. Kan mancela-celaan di keluarga kita udah tradisinya. Ih, udah tradisi. Puput kayak iklan biskuit aja ah. Seandainya ayah punya babe kayak Michael Jackson gimana ya? Michael Jackson? Anak gang mana tuh? Anak gang mana? Anak gang jebot. Michael Jackson itu penyanyi kondangnya. Penyanyi kondang? Oh, maksud Puput yang suka kondangan, iya? Aw, abla. Lagi ada. Ya udah deh, sekarang Puput pulang aja ya. Terus ntar nyak lu nyariin lagi dah. Pokoknya nih ntar kalau apa? Kalau nyak kesono nyak omongin dah, ye. Namanya rezeki orang tua nih Put ye, Allah yang ngatur. Puput kalau punya kepengenan jangan dimaksain ya. Dosa nggak boleh gitu, nggak baik ya. Enggak ah, Puput kagak mau pulang kalau Puput belum dibeliin sepeda. Ntar nya yang omongin dah, kan babe lu kan takut sama Nya Mumun. Enggak. Ini anak degil amat sih. Heh. Enggak. Ntar dicariin sama nya lo. Enggak. Ya udah deh sekarang makan aja dah yuk. Makannya apa? Mun, aduh, Mun, help me please Mun. Kenapa lagi nih? Aduh, gini tuh, anak Ayu tuh pengen masukin Ayu ke rumah sakit jiwa lagi. Hah? Padahal pun Ayu udah kagak gila lagi. Ih. Tapi kalau kumat dikit-dikit mah jamak aja, Mun. Aduh, Mun, please dong. Gue tuh pengen itu numpang ngumpet ke rumah elu. Ya. Aduh, terus nanti kalau misalnya tuh anak nyariin, bilang lo berdua sebagai kakak ah. Yo, biasanya juga kita pulang barengnya sama si Puput. Tadi dia ngilangnya pas istirahat. Dia udah kabur duluan, kita kagak tahu. Ya cari dong, jangan pulang sendirian. Ah. Ya, kita pikir si Puput kecepirit gitu atau kenapa gitu dia pulang. Tuh, sekarang mana dong Puputnya? Ah. Tahu nih, Nyak. Nyak, kali dia ngambeknya gara-gara kagak dikabulin permintaannya sama Babe. Dia kan pengen sepeda tuh si Puput. Kagak dikabulin tuh sama Babe. Babe sih lagian ngejanji-janjiin. Oh, ini dia nih turunan dari empo sama abangnya nih. Hah? Kalau lagi minta apa-apaan gitu langsung ngambek, protes, terus kabur. Nah ini dia. Oh iya, kita lagi yang disalahin. Emang. Nya sih suka nyari panda hitam. Ih, panda hitam. Apa? Kambing hitam. Ah, jangan. Nya kan emang suka nyari kambing hitam. Jangan kambing, kambing jelek. Apalagi kalau kambingnya bandot, bau. Iya, udah lu semua anak kuntil. Ih, nya kuntilnya dong. Kuntil dong. Ini anak. Sekarang pokoknya nggak mau tahu ya. Sekarang cepat cari si Puput. Jangan pulang sebelum Puput ketemu. Sana. Ya Allah, Nya. Kita kan baru pulang sekolah, Nya. Ini juga makan. Ya udah sana makan dulu. Tar dulu. Sebelum makan lo ganti baju dulu, sholat dulu, ya. Udah sana. Sini dulu, nggak bilangin. Kalau perlu lo cari si Puputnya pakai kertas selebaran ya. Terus lo tulis tuh, wanted, life or die, dicari Puput, ya. Anak hilang dicari Puput namanya. Terusnya sebagai hadiahnya Apanya? Umi. Ih, Nya, asal deh. Lo sih, Nya gedek banget sama lo berdua, kagak bisa ngejagain adeknya. Ah, Nya, kalau bener si Puput ngilang, mudah-mudahan aja dia ditemuin sama anak orang kaya. Iya. Sama orang kaya, biar diangkat jadi anak. Depan tuh dapat warisan banyak. Iya, Nya. Nah, terus masa dia lupa sama keluarga yang di sini? Kita kan bisa kebagian ya. Iya, 50% ya. Asik, Nya. Emang lo ya, kerjaan lo suka nyari untung doang. Ya? Astagfirullahaladzim. Udah, nah, sekarang lo ganti baju, ya. Habis gitu lo cari Puput, ya. Kali dia ada di rumahnya Mumun. Sudah cepetan ganti baju. Iya lah. Ini juga masalah. Aduh, perut ini. Aduh, gimana? Terus Nyai kagak. Nya lo. Nyai ada. Emang kenapa? Nyai tuh kabur. Kabur? Padahal dia tuh lagi kumat. Apaan Udah ngider kemana-mana. Oh, gila. Udah ngider kemana-mana. Terus? Ayo tanyain ke tiap rumah. Kagak ada yang lihat. Rencananya, Po, ayo tuh membawa dia ke rumah sakit jiwa. Oh, Nyai Belanda? Iya, ke rumah sakit jiwa Dari lagi. tadi kagak ngerti juga. Aduh, apa deh, Po? Iya, Po. Soalnya, Po, kalau dia lagi gila tuh suka lupa ingetan, Po. Ye, namanya juga orang gila ya suka Lupa ingetan dong. Lupa ingetan. Bang Diding, mendingan sekarang buru-buru cepetan dicari tuh Nyai Belanda. Betul juga tuh. Iya, soalnya kagak baik kalau di berkeliaran. Kalau pas ketemu Ayi dibanting bagaimana sama dia? Kagak kuat. Iya, berarti lu lagi apes, Di. Lagi apes. Iya, jangankan lu. Nah, gue aja anaknya suka dibanting-banting. Wujud. Udah ya, ayo lagi jadi ya. Taduh, sini gue bilangin. Dibanting. Lo coba deh cari ke kampung seberang ya. Di sana kan ada temennya no, Nya Mumun. Iya. Dia udah cari. Sekalian cariin anak gue, si Puput hilang. Hah? Puput hilang? Iya, belum pulang dari tadi. Aye kehilangan enyak. Lo kehilangan anak. Ya udah, biar impas, Aye jadi anak Po aja deh. Wah!